Kulemphelasontfo lena kuphela kushone emajaha lasihlanu etikolweni tekusoka eMpumalanga. Ngalesihlanu kushone emajaha lamabili lasemkhatsini kweminyaka le-18 ne-15 eVerena naseLiresdrift ngekwehlukana. Kwathi ngelisontfo kwashona labanye labatsatfu emva kwekungahambi kahle kwetinhlelo tekusoka kuletikolwa. Emaphoyisa asaphenya. Police in Mpumalanga are investigating five incidents where young men died after going to initiation schools. On the 29th of April, we had two incidents, one in Verena, where a young person died, also the other one at Drift. He passed on as well on the same day, both of them early in the morning. So in Verena, a case of culpable homicide has been opened. Meanwhile, at Drift, a case of inquest has been opened. We also had on the 1st of May, three young people who also passed on. Their ages are 19, 22, and the other one is 34 years old. IContralesa ishaqekile ngaletehlakalo. Sidabuke kakhulu ukuzwa ukuthi kukhona abantwana abaye engomeni lapha enkangala abasishile emhlabeni. Sizwa buhlungu kakhulu ngobe siye sasho ukuthi labo abanikwa imvumo yokushaya ingoma abenze konke okusemandleni ukuthi uma babona isimo kwangathi siyabashintshela ababize aboncedo njengabodokotela bazobona lesimo ukuthi bangasinqanda kanjani. Tikolo tekusoka betimisiwe kulesifundza iminyaka lemibili ngenxa yemkhuhlane i-COVID-19.